Mereka itu bagi asal ini kesini kita mentah ngaleng keleng kipat ba yang ai ba ni lu MLA jumi berngam tadi kipat ba. Aku menonton berngam tu MLA ni. Uang dalam jat kuriuk kandidat jangan pinter kong baro. Lai sau snack kapor barangsa. Orang halam kipat ba kidang tiang ya ke berngam ke jong MLA kapeni begidang sakte merau agak jimut ke Jepang. Kapeni ke pas nu tu ialah ke jong bor. Pas ya ke dor. Kapag kikidon agak sensar dakara. Kumno utahu Emily on berngam yau patba. Haba yau tahu Emily na hino patba. Bau syakri nam basan ligi sinam. Lalu patba basta basutu ika bono ari. Kumno utahu piu Emily piuan berngam penbanyangi. Haba ya pi ngedang jik tamangi patba. Bapenang Emily. Balik pinang tukar mapi. Yano ngajit MDC. Yano ngajit MP. Kasyong hakamon lajlut baka jing snotuk bajunga. Kamaho piru sa stang lai snem mentah wan berngam seni. Wan ketut ka lai snem ngin bret ya piru. Utau di patba ubastat. Utau di patba ubala pinkuk po ubangingi kwa banyi i. Kut kinangaram jong the voice of the people party. Kut ki patba bi. Marwai pimla banlek. Hapot district council bantauan. Marwai pimla banlek. Hapo assembly bantauan. Kabaduna ni donkam kan riwut kibadan kejuk kecingmut kejuk kecing perkat kejuk kenongrim kejuk ketang bagian dana hapo district council bantawi ki an naganta upat ba bananta kari bagajat rihi porokoi bantawi ki policy naganta kejongi kum ki patba kabaduna ni donkam lai puingut kibadan kejuk kecingmut kejuk kecing perkat kejuk kenongrim kejuk ketang bagian dana assembly bagian tawi ki an ki polisi ki bebek ki babiang nanta jungi upat ba rehi ni ki sni PE dan shimon kimi kum ki kertong shimet